buini video nai ne hamya comment khaine dong nang guys kok sana mo jongo norok ba nijino se proman khai khono bla norok bahai jaita borok khaini nai asa kok sitra khe comment khaimano o ani video wa ang oma hake kok sawi phano se ang norno khanari maglak amte hake comment khayo norok ano de hamya hini sama kalai na norok se hamya hini sama kalayo men hinge ano norok hamya hini sama kalaya ano thingno jajago hangkan ke norok ano kutuki mano thingno haipano oma hake hamya wat sawilo jago comment khaimanlo amo norok se hamya kalayo norok aske bok sitra khe saimano hangkan ke norok bu jagani khamda sari norok buino si sajagya norok buino si video khaiman hamjagya norok je amte hake wat bu khuti tikhlaiman hangkan ke norok ke kahamda norok klek kahamda hino norok ke busuk jarane asa kahamba norok jodi se kaham kanke asa oma heke kok sawine bino comment khaiya khamo kaham borok ba hamje yanke ba naimi yanke ba nori roho ta naya comment bo khaya na bunaya norok le nayo ঠিক আছে haipano comment khayo amo bo hamya khlai nai ge norok sa je hingka ta na dita norok sabnai di hin tong ba ha kutuki mano thingno kaham ke mana onyo ke pan kutudi haipano bukok sitra ke samane le amon layo haisa amon norok se proman khaima kalai norok bahai jeta borok khaine nai men khe ba norok se hamya blasa ase kaham borok kan ke amma heke comment khai paya khamo hamya borok ongina heke comment khai payo seman ka norok buino heke buini comment box thangne comment khayo hamya ke khaine buino tamo proman khaine musungba amon norok sak se proman khai phuno go ang bahai jeta borok khaine ne saimaka bokrok na rui kok sadi hisi siaro langsung jotonai tongai takutai bok songno radio entertainment YouTube channel lo thumbnail ta ki nung no buji makna te saima khane khaklai takutai bok song tini se Facebook ni chapri chapra rong te sing tini sebai sukro boi buji lainai te full detail saima lainai takutai bok song ngendra video ni kili no no bang kana khoroksa sini tipra juk berei Facebook content creator black no famous bo bai ke famous kha bini short dress karma bai bokai famous kha te bini kok samar no khanai ma kana busak style bo oro sawo audience rongni tam proman tong audience rong tam proman kring nai ba bini a short dress karma no gei je comment khala ko audience ro amono audience rokni proman botangi o mahai ke short dress kanai botangi viewers rokno bo tini am hai ke phungna nang amoni bagui no viewers rok bono comment sitra khailai ka হাজার কোটি comment khaiga apro hongkai tamu khlaika amono viewers rok bono proman dikha jate tangi proman dikha bono amo bo tabuk oma haike short dress kan kanai sajung famous jagei naithok jagei lukorno phunogei tongmani abo lukorok saja yangi bono proman dikha nung jate sidi hinai phiaba botini sai tongo je Facebook o norok ani video no nainok tanga ano comment hamya khanai nang nai sao khoroksa berei tabuk je orang norok video kili norok nogi makna poilawo abono hoi tangi khaya tongnai be abono sapri chaprong di tong norok nogi makna tabuk tai bukuk song sapri rong ko mo haino tamong gangai nijini sakno lasina se silia kichapano tangi hingangke bini a Facebook o viewers lak khama baise bo asakai hamsagai te bo sakno chitari tonika te bui bai tang hinjang no tang sajang no abo kai of dimago kisa pan phaiya bin sago tamong kai khali no bini rirong nung nugi makna usuk jora kanai ai khayei bo sajinai tamong gang kai abo bini views mannani bagai ngrangkit aw ang sarane musungo khoroksa sini o content creator khoroksa sini baino thingno nang views phayoni ni nono boy support khlayo phiaba o jeni ni dress kanthani simino boy khapi jakliya ni audience ro nang kisa sa dress kaham kani khai gangai belai kino sanai tangi hingangke joto Facebook o nini viewers ro aro tongano okra sakra tongran nini slai okra sakra te nini babu songni soman nini ma songni soman phiaba baksa hangai nini friends nini sak salai abo hairok ngani nini nini sak salai ronggang ke nini o dress no nogoi nas nai thok jak nai mosang jak nai phiaba nini ma babu songni soman rok ngai no direct sesi seleng jak nai nai sele jak nai oma heke dress kan kanai video khainar lasi ada hanai nang hinjak nai comment khaijagi manu e abuno
nang beri borok nang bo kisa wan songna ni nanggo tangai hingga hingke ang khoroksa beri borok tabuk beri borok hingkai kono jaga se safety manja norok agur tolawo nor noi makhna chini beri borok kisa misa dress kaham pai kan ke brand short dress kan ke no auto driver diska driver rok pai rom jago pothar jago i obo high system hingga obo no khoroksa sini o je tabuk sai tongnai chini khoroksa tiprajak bopya ba saisung no wan sugi kongno saya saisung je nijini sago je brand no je bini kok khayo bo abuno sai tongo pya ambai belai kino chaya tangai hinga ke norok noki mankana facebook o ni na facebook ni friend ro joto borok kaham dengna ba baksa hamya tongnai baksa kaham tongnai abuni bagi no social media wo kok sanani sekang ni sakno gorok sani gorok riwei chir pa ko ri joto kaham hamya wan sugi nang samong klaina ni nangnai photo post sengge nang photo post ba ke ang short dress kani photo post ka ana boitang hino abo ang photo no ang upload kharaglak video bom haino short dress kani video post ka boitang hino tam sano abo seng 100 bar wan songna nangnai takote bukok song aro nang simi naina ya सारा दुनिया नि borok o wal ni borok nai maro ni na o video no ga hingke ni ma babo songno boi hinsinai sasinai bai ke hinnai boi facebook no thangka hanga hingke momoti phurane busajak bo lasina sisiable ginna sisiable hani paro nang hinjage kutukjagei ba sajagi mano abo se tini lichini khoroksa bokujungno bini information no se tini renani phayo hingga ke takude bukok song norok buji makan khaklai tini o video wo norok paithak jora bigino nai chumani bagai no ana sajagi like kaise khaman bagai no pai phule bele no ha pai